Pourquoi les experts canins déconseillent-ils de promener les chiens pendant la nuit de la Saint-Sylvestre? Les feux d'artifice peuvent provoquer une panique chez nos compagnons à quatre pattes, entraînant des comportements incontrôlables comme le détachement du collier et la fuite, pouvant mener à la perte du chien. Nombreux sont les propriétaires qui commettent cette erreur en sortant leurs animaux pendant les saluts, ignorant que la peur du bruit est innée chez les animaux, même chez les chiens les plus bien dressés. Ainsi, il est recommandé de sortir votre chien avant 19 h aujourd'hui. Et bien sûr, je vous souhaite à tous une très joyeuse année nouvelle.